Pak, ongén ibu masih datang, dia pas. Inggih Ratu Ida Dané sinareng sami, titiang nunas uratiannyané, riantukan acara pamungkah Bulan Bahasa Bali Désa Melinggih Kelod, rahina sané mangkin Sukra, tanggal 6 Fébruari warsa 2026 jagi kakawitin. Om Swastiastu. Bapak utawi Ibu penyuluh agama sané wangiang titiang, Bapak Perbekel Melinggih Kelod sané kaangganin olih Ibu Bunda PAUD sané wangiang titiang, Bapak Bendésa Adat se-Désa Melinggih Kelod sané wangiang titiang, Manggala BPD Désa Melinggih Kelod sané wangiang titiang, Manggala LPM Désa Melinggih Kelod sané wangiang titiang, Bapak Sekretaris Désa Melinggih Kelod sané wangiang titiang, Bapak Kelian Dinas se-Désa Melinggih Kelod sané wangiang titiang, Bapak Kelian Adat se-Désa Melinggih Kelod sané wangiang titiang, Bapak Pekaseh se-Désa Melinggih Kelod sané wangiang titiang, Bapak Babinsa miwah Bhabinkamtibmas Désa Melinggih Kelod sané wangiang titiang, Bapak Ibu kepala sekolah miwah guru pendamping sané wangiang titiang, Ibu Bidan Desa Melinggih Kelod sané wangiang titiang, Koordinator Penyuluh Basa Bali Kecamatan Payangan sané wangiang titiang, punika taler penyuluh Kecamatan Payangan utawi pamereksa sané wangiang titiang, miwah para pamilet lomba rahina mangkin sané tresna sihin titiang, para uleman sané nénten prasida antuk titiang nyarca siki sakasiki sané wangiang titiang. Pinih ajeng lugrayang titiang ngaturang rasa angayubagia majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, duaning sangkaning asung kerta wara nugraha Ida mawinan titiang punika taler Ida dané sareng sami mangguh karahajengan saha prasida rauh ring galahé sané becik puniki. Pinaka dudonan acara inggih punika, kaping siki nembangang lagu Indonesia Raya, kaping kalih pangrastiti, kaping tiga sambutan saking silih sinunggil penyuluh agama Kecamatan Payangan, kaping patpat inggih punika sambrama wacana saking koordinator penyuluh Kecamatan Payangan. Kaping lima inggih punika sambrama wacana saking Bunda PAUD sapisanan mungkah Bulan Bahasa Bali warsa 2026. Inggih, duaning pamahbah sampun katuran sané mangkin pincapang titiang. Acara inggih punika nembangang lagu Indonesia Raya. Ida dané sareng sami tinias titiang mangdané ngadeg abos-bos. Inggih Ida dané, titiang tunas kantun ngadeg. Lanturang antuk ngwacén pangrastiti sané polih amongan, inggih durusang. Om Swastiastu. genema astunama sidem. Om Aditya Siwa Paranjoktir Rakta Teja Namastuti. Sweta pangkaja madiasi Bhaskaraya namastuti. Om anugraha manoharam Dewa Data nugraham. Arcanam sarwa pujanam nama sarwa nugraham. Om Hyang Widi, Hyang Maha Agung sane ngenterang jagat tribuana, miwah wit sahaning sane murip ikiring jagate. Asiki sembah baktin titiang puniki, mugi sida asung ketawara nugraha. Mapica sunar galang mangda galang apadang. Om Hyang Widi, Hyang Maha Wicaksana, ring rahina mangkin Sukra Wage wuku Uye ketekan masih 6 Februari warsa 2026. Titiang makasami mapupul masadu ajeng, malarapan antuk kasedaning manah. Tur kadeleban ati ngaturang puja puji pangastuti, nglungsur pamargi sane antar miwah pamatut. Sajeroning acara Bulan Basa Bali kaping 8 sane ngambil bantang Atma Kertih Udiana Purnaning Jiwa. Dumugi Ida Sang Hyang Widi Wasa miwah prabawan Ida sami ledang ngicen pamargi sane becik, maka miwah panuntun mangda pamargi acara puniki prasida antar kasidaning don. Om Anubadah Katayu Wisatu Wisatah. Om Sarwa Karya Parisudam. Om Dewa Suksma Parama Sintaya Nama Swaha. Om Santi, Santi, Santi. Om. Inggih Ida Dane, katunasang malinggih malih. Nggih, durus. Inggih, sane mangkin tincapang titiang acara kaping tiga inggih punika Sembrama Wecana saking Penyuluh Agama Kecamatan Payangan, antuk galah inggih durusang. Om Swastiastu. Bapak Camat murdaning jagat Payangan sane dahat wangiang titiang utawi sane ngangganin. Bapak Perbekel Melinggih Kelod sane kaangganin olih Ibu Bunda PAUD Desa Melinggih Kelod sane wangiang titiang. Manggala BPD Desa Melinggih Kelod sane wangiang titiang. Manggala LPM Desa Melinggih Kelod sane wangiang titiang. Para panureksa sareng sami sane wangiang titiang. Sapunika taler para pamilet lomba rahina mangkin sane tresna sihin titiang, miwah para uleman sane nenten prasida antuk titiang ngarca siki kalih titiang. Pinih ajeng lugrayang titiang ngaturang rasa angayubagia majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Duaning sangkaning asung kerta wara nugraha Ida, mawinan titiang punika taler Ida Dane sareng sami mangguh karahajengan prasida rauh ring galah sane becik puniki. Pelaksanaan Bulan Bahasa Bali ring warsa 2026 sane mambil tema Atma Kerti Udiana Purnaning Jiwa. Puniki merupakan wadah yang sangat bagus untuk generasi muda kita untuk bisa menjaga dan melestarikan budaya, bahasa, serta sastra Bali sebagai wujud cinta terhadap warisan dan budaya Bali. Majeng ring pamilet makasinareng sami, titiang ucapkan selamat mengikuti wimbakara ring rahina sane mangkin, dumugi malarapan antuk pelaksanaan Bulan Bahasa Bali ring rahina mangkin, tresna iraga ring basa lan budaya Bali sayan nglimbak. Inggih, nenten akeh titiang matur ring rahina sane mangkin, titiang ucapkan selamat berlomba untuk anak-anak sinareng sami. Maka wasaning atur puputang titiang antuk ngaturang parama santi. Om Santi, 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 Om. Inggih matur suksma majeng ring silih tunggil penyuluh agama Kecamatan Payangan. Sane mangkin pincapang titiang inggih punika Sembrama Wacana saking Koordinator Penyuluh Basa Bali Kecamatan Payangan, antuk punika galah durusang. Om Swastiastu. Sane kaping ajeng ring Bapak Prebekel Desa Mlinggih Kelod, utawi sane ngangganin Ibu Bunda PAUD Desa Mlinggih Kelod sane kusumayang titiang, taler para staf desa sareng sami ring Mlinggih Kelod, miwah para uleman sareng sinami sane wangiang titiang. Ring para peserta alit-alit wimbakara Bulan Basa Bali taun 2026 niki sane tresna sihin titiang. Malarapan antuk Bulan Basa Bali ring Desa Mlinggih Kelod taun 2026 ne mangkin, sane mangkin wenten tiga lomba, Bu, nggih. Lomba masatua Bali tingkat SD, lomba napi malih, Bu? Dharma Gita tingkat SD, taler lomba nyurat aksara Bali tingkat SD. Festival Madharma Gita. Saking dumun, dari awal titiang nyarengin Bulan Basa Bali ring Kecamatan Payangan, titiang wantah nyingakin yang tetap melaksanakan sistem Dharma Gita untuk SD yang secara rutin tiap tahunnya cuma Desa Mlinggih Kelod. Tepuk tangan dumun. Kenapa tiang katakan niki rutin? Alit-alit cingak titiang mangkin jarang yang bisa makidung, kenten. Ada yang bisa nyurat, belum tentu bisa makidung. Ada yang bisa masatua, belum bisa juga makidung. Mangkin coba angkat tangan ring peserta masatua, Pak Taken dumun. Wenten ane ngidang makidung peserta masatua Bali rahina mangkin? Ada ngidang makidung? Ada ngidang makidung? Peserta masatuanya? Magending ngidang? Ada ngidang magending peserta masatua Balinya? Wenten? Nah, nika pun. Ring masatua juga kadang-kadang madaging gending utawi pupuh. Mangkin taken malih ring peserta makidung, wenten ngidang nyastra utawi nyatua Bali, peserta makidung? Ngidang? Nah, dari sini kita melihat satu sinergi, melestarikan kidung, yaitu sastra. Terus nika wenten masatua dalam bahasa dan nyurat aksara Bali dalam pelestarian aksara Bali. Titiang juga nitip sareng siki, sareng Ibu Bunda PAUD, sareng Pak Sekdes, yen ning mrasidang, karena niki dari tahun ke tahun wakil kecamatan satu lomba niki manten yang sukar dicari untuk ke Gianyar. Mapidarta prajuru adat. Yen ning mrasidang tahun depan ngiring sareng-sareng setiap desa di Payangan mengadakan mapidarta untuk prajuru adat. Mangda setiap tahun adil, biar tidak desa ini saja yang mewakili Kecamatan Payangan ke Gianyar, mangda wénten kompetisi. Tepuk tangan dumun. Inggih, wantah sapunika manten atur titiang, dumugi pamargi rahina mangkin becik tuladha karya. Coba alit-alit masih semangat mangkin? Semangat. Sira kayun juara nyurat? Angkat tangan. Siapa yang mau juara? Masa ten ada nyak juara niki? Kelas 4. Siapa kelas 4 nyurat aksara? Angkat tangan. Kelas 5? Kelas 6? Tepuk tangan untuk peserta nyurat aksara Bali. Untuk masatua Bali SD. Nah, kemarin kan wénten lomba di rumah sakit Payangan. Adakah yang ikut lomba dari peserta masatua yang sekarang? Angkat tangan. Ada yang ikut lomba masatua SD? Tepuk tangan, berarti udah dua kali lomba. Nanti di tanggal 9 dan tanggal 12 malih wénten lomba masatua ring SMA 1 Payangan, wénten ya sareng? Ya, berarti udah tiga kali ikut nih. Tepuk tangan dumun. Ayo, malih pisan suksma atur titiang ring Bapak Kades utawi sané ngangganin taler Pak Sekdes untuk mensupport tiap tahunnya utawi warsa rutin Bulan Bahasa Bali ring Désa Mlingi Kelod. Titiang nunas kadi atur titiang wau, tahun depan mangda madaging pidarta prajuru adat. Titiang mau nyingakin sira manten ya prajuru sané mrasidang tampil mewakili Kecamatan Payangan, mangda ten méweh Bapak Camat nyokot-nyokot manten tiap tahunnya, kénten. Nggih, suksma atur titiang, puputang titiang untuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Inggih matur suksma, aturang titiang majeng ring koordinator penyuluh bahasa Bali Kecamatan Payangan. Inggih, sané mangkin tincapang titiang acara Sambrama Wacana saking Ibu Bunda PAUD, sapisanan mungkah parikrama Bulan Bahasa Bali Désa Mlinggih Kelod warsa 2026 majeng ring Ibu galah katur inggih durusang. Inggih, suksma antuk galah majeng ring ugrawakia. Sané suksma taler anggota BPD Désa Mlinggih Kelod. Sané wangiang titiang kelian dinas, taler ketua LPM. Sané dahat wangiang titiang jero bendésa adat, kelian adat, Désa Adat Banjar Bayad, Désa Adat Bayad, pangaji taler tiba kauh. Sané suksmayang titiang jero pekasa. Sané suksmayang titiang Ibu Bidan Désa Mlinggih Kelod. Taler sané suksmayang titiang Ketua BUMDes. Taler sané suksmayang titiang Kepala Sekolah SD, Kepala Sekolah TK Tirta Kumara, taler Kepala Sekolah PAUD Mawar. Taler sané suksmayang titiang panuréksa sané sampun ledang arsa ngrauhin ring rahina sané mangkin. Taler sané tresna asihin titiang alit-alit makasami peserta lomba ring Bulan Bahasa Bali ring rahina sané mangkin. Sadurung titiang atur amatra ngiring sareng sami ngrastiti bakti, malih pisan nunas karahayuan majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa taler Ida Betara Betari sané malinggih malingga iriki ring ajeng taler ring Pura Dalem Petak, mangda Ida mapaica karahayuan majeng iraga sareng sami. Malarapan antuk pangastungkara, Om Swastiastu. Titiang ngwalanin Bapak Kades taler sebagai Bunda PAUD Desa Mlinggih Kelod. Titiang mengapresiasi sekali atas kegiatan Bulan Bahasa ring rahina sane mangkin. Niki Bulan Bahasa yang ke-8 nggih, yang ke-8 kalinya. Titiang nunas majeng ring Bapak Sekdes kabenjangan mangda ring Desa Mlinggih Kelod, empat desa adat niki mangda bersinergi dengan desa mengadakan perlombaan. Mangda nenten mepah-pahan. Mangda perlombaannya semakin terasa. Titiang taler mengapresiasi sekali alit-alit sane sampun melajah basa Bali, nyurat aksara Bali, masatua. Nika titiang apresiasi sekali. Niki adalah tugas besar dari pendidik kita untuk melestarikan seni budaya Bali melalui perlombaan di Bulan Bahasa puniki. Titiang harapkan tahun depan sakadi atur ring perwakilan kecamatan, mangda tahun depan prasida napi wastane nyarengin prajuru duene mangda miletin lomba pidato, napi wastane untuk prajuru-prajurunya kabenjangan, nika sampun raos perwakilan dari kecamatan mangda nenten keweh ngerah perwakilan malih. Inggih, titiang nenten akeh, wantah sapunika atur titiang ring rahina sane mangkin pinanggal 6 Februari 2026, Lomba Bulan Bahasa niki titiang resmi buka. Inggih, puput titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Inggih, matur suksma antuk Ibu Bunda PAUD sampun mungkah acara parikrama Bulan Bahasa Desa Mlinggih Kelod warsa 2026. Inggih, sadurung titiang tutup acara pamungkah Bulan Bahasa puniki, titiang jagi ngonek dudonan acara selanturnyane, inggih punika wimbakara-wimbakara kalanturang antuk yening sampun wusan wimbakara kawentenan Festival Dharma Gita saking Desa Adat Pangaji, Desa Adat Bayad, miwah Desa Adat Tiba Kauh. Inggih para atiti miwah uleman sinareng sami sane wangiang titiang. Punika iwau sampun kamargiang parikrama pamungkah Bulan Bahasa Bali Desa Mlinggih Kelod warsa 2026 sampun mamargi antar. Inggih, wantah amunika titiang prasida nglintarang acara pamungkah Bulan Bahasa Bali Desa Mlinggih Kelod warsa 2026, maka kirang langkung atur titiang, lugrayang titiang nunas geng rena pangampura. Pinaka wasananing atur, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Inggih titiang nunas para uleman sampun kasiagang nggih durus. Titiang nunas ring desa adat sane jagi ngrereh foto. Titiang nunas pilih pertama nika Desa Adat Pangaji. Inggih durus peserta pamilet prajuru sareng Ibu Pembina mangda ngrereh foto dumun. Sadurung acara wimbakara kakawitin. Jero Bendésa, durus. Mangda gelis. Pangaji dumun, pangaji. Ibu taler dados. Durus. Tiga, satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Inggih sampun, ngrereh genah sané sampun kasinawis. Nglantur Désa Adat Bayad. Pamilet saking SD 4 taler SD 1. Oh, nggih. Tiba kalih kocap dumun, inggih durus. Pamilet saking SD 2. Mangda kajeng ngrereh foto dumun. Saya bebas. Inggih sampun, durusang ngrereh genah. Inggih nglanturang antuk Désa Adat Bayad. kasih. Durus ngrahgana. Para atiti utawi ulama makasami, durusang kudapan sané sampun kacumawisang ring ajeng. Nggih. Dados prasida nonton, dados jemak riki, sané wénten parikrama sané tiosan dados matulak wali, kénten. Titiang nunas angga panuréksa. Sampun siaga? Sadurung wimbakara jagi kakawitin, titiang jagi nlatarang akidik indik kriteria utawi syarat penilaian ring sajeroning wimbakara. Inggih punika, nyurat aksara Bali, masatua Bali, miwah madarma gita. Kaping pertama inggih punika lomba nyurat aksara Bali, peserta saking masing-masing SD sané wénten ring Désa Melinggih Kelod, inggih punika pesertanyané empat orang peserta. Lomba tidak dipungut biaya. Peserta berpakaian adat Bali. Nah, sakadi punika sampun, titiang mangkin jagi ngonék kriteria penilaian inggih punika kaping siki bentuk tulisan. Kaping kalih pasang aksara, kerapian miwah ketuntasan. Indik juara, kasobiahan ritatkala wusan acara utawi acara penutup. Mangkin ring ajeng jagi kalanturang antuk lomba kapertama inggih punika masatua Bali. Kriteria penilaian inggih punika kaping siki tikas utawi penampilan. Inggihan punika indik pakaian, gaya utawi sikap. Kaping kalih daging utawi isi utawi penguasaan materi. Inggih punika sistemati penyajian utawi kesesuaian isi, amanat lan penguasaan audien. Kaping tiga, basa basita utawi bahasa, penggunaan bahasa sané patut, intonasi sané patut. Kaping empat, raras utawi ekspresi. Nika kasinahan indik mimik, penjiwaan, improvisasi. Kaping lima, galah utawi waktu, inggih punika langkung 8 kantos 12 menit. Punapi sané masatua Bali sampun siaga? Alit-alit masatua Bali sampun siaga? Alit-alit sané masatua Bali sampun siap? Sampun siap niki? Kami segera pacang kawitin. Sané polih nomor pamilet siki durusang. Swastiastu. Suksma dahat ring pangenter acara antuk galah ring galah sané becik. Puniki titiang jagi masatua Bali sané murda Mén Sugih tekén Mén Tiwas. Pirengang nggih. Ada keter satua, Mén Sugih tekén Mén Tiwas. Mén Sugih anak mula sugih pesan, nanging ia bengis, iri ati, tur setata jail tekén timpal. Kéto masih Mén Tiwas, buka adané tiwas pesan, nanging ia tusing taén jail tekén timpal. Mén Tiwas geginané ngalih saang tekén paku lakar adepa pepeken. Nuju dinané Mén Tiwas ka umah Mén Sugihé. Tok, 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 Om Swastiastu, Mbok. Om Swastiastu, Mbok. Oh, iya, semangat ya, Lur. Nah, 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 nah. Oh, Nyai Tiwas, ngujang Nyai mai ka umah icangé? Icang ngidih api, Mbok. Ngidih api, wah, Nyai. Nah, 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 mai malu. Alih situ icangé. Ini sebut lah situ icangé. Itu. Baang upah, baang api icang. Ditu Mén Tiwas nyak ngalihin kutuné Mén Sugihé. Sosok sisi klepat klepit lingan Mén Tiwasé ngalihin kutuné Mén Sugihé. Kanti suba tengai, mara suud ngalihin kutuné Mén Sugihé. Ditu lantas upahina baas atroncong. Laut ngecolan mulih lantas. Lantas baas ento jakana tekén Mén Tiwas. Mén Sugih buin di jumahné, buin masisikan, dia berkata, kutu Mén Ugut. Tiga pedih basangé ento, énggalan ia ka umah Mén Tiwasé. Eh, Tiwas, né icang bakat kutu Mén Ugut, jani uliang baas icang tuni. Eh, ih, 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 Mbok, baas tuni, suba jakan tiang, Mbok. Nah, tadi pernah. Dek nasiné, ané, kepiri lebeng, ento jang konyang, kepancingé, abana, mulih, baang Mén Sugih. Mén Tiwas, baang kaliwat lacurné. Nuju dinané, Mén Tiwas tundénan nabok padiné baang Mén Sugih. Ditu upahina baas beruang concong. Mén Tiwas nyak nabok padiné kanti pragat. Ditu lantas upahina baas beruang concong laut ngecolan mulih lantas. Mén Sugih buin di jumahné ngisik baas ento. Cek ia maan lapah dadua. Énggalan ia ka umah Mén Tiwasé. Eh, Tiwas, né baas misi, lapah dadua. Jani uliang baas icang tuni. Cek ia maan lapah dadua. Ento doang konyang baas tuni. Makaman sunduk Mén Tiwas baang kaliwat lacurné. Sedek dinané Mén Tiwas luas ka alasé. Krosok-krosok ngalih saang tekén paku lakar anggon jukut. Saget teka Sang Kidang. Nyén ento krosok-krosok? Icang Mén Tiwas, Jero. Icang ngalih saang tekén paku, Jero. Lakar anggon genah paku. Lakar anggon tiangé jukut, Jero. Puas lamun nyak lo jadi cangé. Ditu ada bunga cangé. Ditu ulang bas. Mén tiwas, lo aja sang kidangé. Mara kadengan limané. Bang si Mas, das lakar dia. Saget sang kidang ilang. Mén tiwas, kedal kesang, lantas mulih. Teked di jumahné, ia luas ka pandé, ngaé bingkong, ngaé gelang, tekén kalung. Panakné oyang makejang nganggon bunga. Ditu lantas Mén Tiwas pesu mablanja ka peken. Saget kacecina Mén Sugih delak-delik ngiwasin Mén Tiwas. Buin maniné Mén Sugih malali ka umah Mén Tiwasé. "Eh, Tiwas, ija nyai men mas las lakar liu? Ah, malenga, malenga." "Eh, tusing, Mbok, tusing, Mbok. Ida tiang luas ka alasé, ngalih saang tekén paku, Mbok. Lakar angon tiang jukut, saget teka sang kidang nundén tiang nyeluk jitné. Mara seluk tiangé, ditu liman tiangé buang misi mas las lakar, Mbok." Mara dia kéto, Mén Sugih mulih ia ka umahné. Galisang sekaa, buin maniné Mén Sugih ngamaluin luas ka alasé. Ditu Mén Sugih nyari-nyari buka anak Mén Tiwas, krasak-krusuk ngalih saang tekén paku. Saget teka sang kidang. "Nyén ento krasak-krusuk?" "Icang, icang Mén Tiwas, uli puan tiang karanyakan." Mén Sugih kedel pisan kenehné. "Tuh, Tiwas, lamun nyak luk icangé, ditu ada bengan icangé." Ditu lantas Mén Sugih nyeluk jit sang kidangé. Mara selukina jit sang kidangé kidang. Lantas ia paida ka duur-duur. "Aduh, tulung, tulung, icang ngas tulung." Teked di pangkungé ia lebanga. Mén Sugih jani babak belur kanti linguh. Disubané ia inget magang mulih. Lantas ia majalan adéng-adéng sambilang kanti ka jumahné. Di jumahné ia gelem keluh-keluh laut ngemasin mati. Kéto suba upah anaké demit, iri ati, tur loba, pamuputné dadi sangkala. Wéh, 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 semeton tiang, tusing dadi cara Mén Sugih, iri ati, demit, sombong, wit. Inggih, ikutang kawin sastra. Kirang langkung titiang nunas ngapura. Om Santi, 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 Om. Inggih punika sané wau pamilet kaping siki, sané mangkin pamilet kaping kalih. Inggih galah katur durusang. Tes, tes. Om Swastiastu. Suksma antuk galah sané katiba ring titiang. Para panuréksa, para pamilet, lan para pamiarsa. Sané dahat muliang titiang, titiang jagi masatua Bali sané mamurda Mén Sugih tekén Mén Tiwas. Durus piarsayang nggih. Kéné, kéné, kéné. Ada tuturan satua Mén Sugih tekén Mén Tiwas. Nah, sugih, anak mula sugih pisan. Nanging ia bengis, sihati, tur patuh jail tekén anak racun. Kéto masih Mén Tiwas, buka adané tiwas pisan. Nanging melah solahné, ia tusing paling jail tekén timpal. Mén Tiwas duaning ngalesang tekén paku ka tengah alas, lakar ada pekepeket. Nuju dina anu, Mén Tiwas luas ka umahné Mén Sugih, lakar ngidih api. Ditu Mén Sugih ngomong, "Ih, Nyai Tiwas, mémé ratu. Api gén Nyai sing ngelah. Nah, mai malu, alihang malu kutu cangé. Yén suba telah kutu cangé, baang upah baas aconcong." Kéto munyiné Mén Sugih tekén Mén Tiwas. Mén Tiwas lantas nyak ngalihang kutu Mén Sugih. Tak, tak, cik, cik, kepak, kepik. Tak, tak, cik, cik, kepak, kepik. Tak, tak, cik, cik, kepak, kepik. Mén Tiwas ngalihang kutuné Mén Sugih. Kanti suba tengai, marosot Mén Tiwas ngalihang kutuné Mén Sugih. Mén Tiwas lantas upahina baas acroncong. Nengalang Mén Tiwas mulih ka jumahné, lantas baas ento japana. Mén Sugih di jumahné buin masiksikan, bakatanga lantas kutuné buin aukud. Ditu pedih pisan bacané Mén Sugih tekén Mén Tiwas. Nengalang Mén Sugih ka umahné Mén Tiwas, laut ngomong, "Eh, Nyai Tiwas, icang maan. Eh, Nyai Tiwas, maan uliang baas icangé. Icang maan kutu aukud." Kéto munyiné Mén Sugih, lantas Mén Tiwas masaut, "Yé, Mbok, baas kutuné suba japan tiang apa?" "Nah, nah, ento jani anggon panggilan." Lantas, nasi ané makiré lebeng, buanga konyang tekén Mén Sugih. Nyanane buin teka Mén Sugih. "Eh, Nyai Tiwas, tuni Nyai ngidih api tekén sang icangé, jani uliang ento konyang." Lantas, api tekén saang pecel gedé, buanga konyang tekén Mén Sugih. Ditu Mén Tiwas bengong, mapangenan baang kaliwat lacurné. Buin manina, Mén Sugih, Mén Tiwas orahina nempuk padi tekén Mén Sugih. Lakar upahina baas duang concong. Mén Tiwas nyak nebuk kanti pragat. Buk, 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 buk. Ditu Mén Tiwas nepukné. Upahina baas duang croncong. Nengalang Mén Tiwas mulih ka jumahné, lantas baas ento japana. Ditu lantas Mén Sugih ngecek baas, bakatanga lantas dadua. Ditu pedih pisan basang Mén Sugih tekén Mén Tiwas. Nengalang ia mulih ka umahné Mén Tiwas, laut ngomong, "Eh, Nyai Tiwas, icang maan latah dadua, jani uliang baas icangé tuni, yén suba majakan, ento suba bumai." Makama né suud Mén Tiwas baang kaliwat lacur. Timpal-timpal, nawang sing apa ento makaman sunduk? Makaman sunduk ento wantah maseselan. Tiang ngatur sapuné nggih. Kéné, kéné. Buin manina, Mén Tiwas luas ka alasé, lakar ngalih saang tekén paku. Saget teka Sang Kidang, laut ngomong, "Eh, Nyai Tiwas, apa lakar alih Nyai ditu?" Masaut Mén Tiwasé, "Tiang ngalih saang tekén paku." Kidang buin matakon, "Lakar ngogena ngalih saang tekén paku?" "Lakar anggotang jukut." "Oh, Nyai Tiwas, mai selejit icangé. Lamun Nyai nak jejit icangé, ada pabang icang tekén Nyai." Lantas Mén Tiwas nyak jejit kidangé, mara kedong jejit kidangé, buk misi mas tekén selaka. Kéto sang kidangé ilang. Mén Sugih kendel pesan lantas mulih. Ka jumahné ia luas ka pang liwat, ngaé bungkung, gelang, tekén kalung. Mén Tiwas jani sugih nadak, konyang panakné bungah anggo mas-masan. Kéto Mén Tiwasé pesu mablanja, tepukina tekén Mén Sugih. Delak-deluk Mén Sugih niwasin Mén Tiwas. Buin manina, Mén Sugih mali ka umahné Mén Tiwas. "Eh, Mén Tiwas, dija Nyai maan mas tekén selaka liu?" Masaut Mén Tiwasé, "Kéné, Mbok, Ibi tiang luas ka alasé, lakar ngalih saang sukun paku. Saget teka Sang Kidang, ngiring tiang nyilih gitgit. Lantas, peluk tiang itu, mara tiang tedong iman tiangé, buk misi nasi celaka. Mara dingehang kéto, Mén Sugih lantas nyingaang mulih. Gelisang satua, mani semua ngeneh, Mén Sugih maluin ka alasé. Nyaru-nyaru buka anak tiwas, sasak rasa ia ngalih saang tekén paku. Saget teka Sang Kidang, laut ngomong, "Eh, Nyai, eh, Nyai, nyén ento kasak-kasak?" Masaut Mén Sugihé, "Tiang tiwas, uli puan tiang tuara nyakan." "Eh, Nyai Tiwas, mai peluk jeg icangé, ada pabang icang tekén Nyai." Mara dingehé kéto, Mén Tiwas lantas nyilih jeg kidangé, laut tidung jeg kidangé, Mén Tiwas, Mén Sugih paida, aba ka dui-duiné. Ditu Mén Sugih ngeling. "Aduh, aduh, aduh, katulung-tulung, nunas ica tulung tiang, tiang kapok, tiang kapok." Kéto Mén Sugih ngeling. Kadi pangkungé, mara lebanga Mén Sugih, katekén Sang Kidangé. Awakné telah babak belur tur limuh. Ditu bané inget ia magaang bulih. Kecumané ia gelem makelo-kelo laut ngemasin mati. Kéto suba upah anaké demit, iri hati, loba pamuputné dadi sengkala. Inggih wantah asapunika satuané Mén Sugih tekén Mén Tiwas. Om Santi, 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 Om. Inggih sané mangkin kalantur antuk pamilet kaping tiga. Sané polih amongan inggih durusang. Om Swastiastu. Suksma dahat ring pangantar acara antuk galah sané katiba ring kasikian titiang. Inggih para pamirsa sareng sami sané dahat wangiang titiang. Para pamiarsa Wimbakara Satua Bali sané dahat wangiang titiang. Para pamiarsa Wimbakara Satua Bali sané tresna sihin. Ring galah sané becik puniki, titiang jagi masatua Bali sané mamurda Mén Sugih tekén Mén Tiwas. Durus piarsayang. Ada koné katuturan satua Mén Sugih tekén Mén Tiwas. Mén Sugih anak mula sugih pesan. Nanging ia demit, iri ati, jail tekén anak lacur. Kéto masih Mén Tiwas, buka adané tiwas pesan. Nanging melah solahné, tusing jail tekén timpal. Mén Tiwas geginané ngalih saang tur paku ka tengah alasé, lakar adepa ka peken. Nuju dina anu, Mén Tiwas ka umah Mén Sugih lakar ngidih api. Majalan Mén Tiwas ka umah Mén Sugih, neked ditu laut ia kauk-kauk. "Mak, Mak, Mak Mén Sugih." Masaut lantas Mén Sugih. "Ih, Nyai Tiwas, anak ngujang, Nyai." Masaut lantas Mén Tiwas. "Eh, tiang lakar ngidih api, Mak." Masaut buin Mén Sugih. "Mémé Ratu, api gén Nyai Tiwas. Nah, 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 mai malu, alihin malu kutung icangé, yén suba telas kutung icangé, baanga ja upah baas ancor-ancor." Ditu lantas Mén Tiwas ngalihin kutung Mén Sugih. Mén Tiwas saksak sisik, klepat-klepit ia ngalihin kutung Mén Sugih. Lantas, kanti tengai mara suud Mén Tiwas ngalihin kutung Mén Sugih. Ditu Mén Tiwas baanga upah baas ancor-ancor. Ninggalang Mén Tiwas majalan mulih, lantas baasé ento jakana. Di subané tutup, né sugih jumahné buin ia makecikan. Maan ia kutu buin aukud. Ditu lantas pesu gedeg basang ia tekén Mén Tiwas. Ninggalang Mén Sugih di jalan ka umah Mén Tiwasé. Nah, ka ditu ia ngomong, "Eh, Mén Tiwas, cang maan kutu buin aukud, kéné ia mali baas icang tuni." Masaut lantas Mén Tiwas, "Mimih, Mimih Ratu, baas tuni suba jakan tiang." Masaut Mén Sugih, "Nah, yén kéto, tos baas mai, arep tuni." Baas ané kira lebek ento juang ban Sugih, kepancing masih juang ban Sugih. Malamné, Mén Sugih buin ka umah Mén Tiwasé. Nah, ka ditu ia ngomong, "Eh, Tiwas, tuni nyai ngidih api jakan cai, jani uliang magentar." Lantas, sang tekén api juang tekén Mén Sugih. Ditu Mén Tiwas bengong mapangenan bang lacur buka kéto. Sedek dianu, Mén Tiwas iring nebuk padi tekén Mén Sugih. Lakar bang ngupah baas duang keroncong. Nah, lantas Mén Tiwas ngupah padi Mén Sugih kan suud. Lantas Mén Tiwas baanga upah baas duang keroncong. Nguncolan Mén Tiwas majalan mulihné. Lantas nah baas ento jakana. Di subané tutup, Mén Sugih jumahné ia buin masiksikan. Nyisip ditu ia tuni, makatin ia buin latah dadua. Ditu lantas ninggalang ia ka umah Mén Tiwasé, nah ka ditu laut ia ngomong, "Eh, Mén Tiwas, né cang maan latah buin dadua, uliang baas cang magentar." Bang nasi ané makira lebek ento juang bang Mén Sugih, kepancing buin juang bang Mén Sugih. Ditu ia Mén Tiwas selan makamen di sinduk. Selemet bayun ia. Apa kéné menu madi dadi jadma buka kéné. Ratu Betara Sunan titiang, muda kadi asapuniki sané pangguhan titiang. Wantah sancita karma palan titiangé ring jagat puniki. Kéto ia Mén Tiwas maseselan bang ia lacurné. Gelisang tiang nyritayang, buin maluné, Mén Tiwas ka alasé lakar ngalih paku tur saang. Ditu, Mén Tiwas ia ngantil saang, krasak-krosok ia ditu. Saja sing tepukina ada kidang di sampingné. Ditu kidang ento ngomong, "Nyén to krasak-krosok?" Ditu Mén Tiwas makesel. Ada kidang di sampingné. Lantas Mén Tiwas masaut, "Tiang Mén Tiwas, Jero Kidang. Tiang lakar ngidih ngalih saang tur paku lakar ngejukut." Ditu, buin sang kidang ngomong, "Nah, nah, né yén nak ci nyeluk jit cang, bah ada pabaan ira tekén cai." Ditu lantas nak Mén Tiwas nyeluk jit kidang ento. Mara onéh da liman Mén Tiwas, ditu ada mas-mas tur puakel liu. Kenel pesan atin Mén Tiwasé, maan emas tur puakel liu. Suban kenel ia maan emas tur puakel liu. Sing tepukina sang kidang suba ilang. Ditu Mén Tiwas ninggalang majalan mulih. Neked jumah, Mintuas luas kapande, lakar ngaé bungkung gelah tur kalung. Jeg lantas makejang panak-panak I Mén Tiwas mabungkung gelah tur kalung. Ditu suba nepukin panak-panak Mén Tiwasé nyam emas pusaka, ditu Mén Sugih gelak-geluk ia. Nepukin panak-panak Mén Tiwasé nyam emas pusaka. Déné Mén Sugih nglali ka Mén Tiwasé, nah ka ditu ia ngomong, "Eh, Mén Tiwas, anak ujang, ci maan emas-emas liu, ija ci maan?" Masaut lantas Mén Tiwas, "Kéné, Ibu, tiang luas ka alasé lakar besang kertaku. Ditu tiang tumbenan nyeluk jit kidangé mara matiang uman tiangé, liu tiang maan emas pusaka." Mara dina kéto Mén Tiwasé ninggalang Mén Sugih majalan mulihné. Buin maniné ngamaluin Mén Sugih ka alasé. Ditu ia krasak-krosok buka anak tiwas. Lantas ada kidang laut, kidang ento ngomong, "Nyén to krasak-krosok nah?" Masaut lantas Mén Sugih, "Tiang Mén Sugih, tiang Mén Tiwas, nika jero kidang. Tiang tuara nyakan biang wai, tiang ngalih saang tur paku." Ditu masaut buin sang kidang, "Nah, nah, nah, né sik nyak ci nyeluk jit cangé, ada apa baang cang tekén ci?" Ditu Mén Sugih nyak nyeluk jit kidangé, mara teluka jit kidangé, lantas kijengna jit kidangé ento. Ditu Mén Sugih oméda kadui-duiné dia, aduh, aduh, katulung-tulung. "Aduh, aduh, tulung, kapok, tiang kapok." Neked di panggungé mara lebang Mén Sugih. Ditu onyang awak Mén Sugih babak belur. Inget ia Mén Sugih magaengan mulih. Makelo-makelo ia gelem lantas mati. Kéto sababné anaké I Sriati, demit. Cair tekén timpal. Ida dané sareng sami ten dados nika upakara pedati, uning semeton pedati. Pedati nika roda kehidupan. Mapita-pita ada di betén jadi di duur, kéto masih tungkal ené di duur jadi di betén. Kéto Mén Tiwas, ya di betén pamuputné jadi di duur. Inggih, sapunika satua sané atur titiang. Ringkas lingkung luas sepura, kirang langkung titiang sinampura. Sinebasang untuk beati, sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Inggih, sané mangkin kalanturang antuk pamilet kaping papat. Inggih, durusang. Om Swastiastu. Suksma majeng ring pangantar acara lan Bapak Ibu Dewan Juri sané katiba ring pasisian titiang. Nah, timpal-timpal jak makejang. Demen ten mirengang satua? Yéning demen, kayun napi ten mireng satuan titiangé? Yéning kayun, melahang bedingahan ya. Ring galah sané becik puniki, titiang jagi ngaturang satua sané mamurda Mén Sugih tekén Mén Tiwas. Pirengang nggih. Ada koné katuturan satua Mén Sugih tekén Mén Tiwas. Mén Sugih anak mula sugih pisan. Nanging ia iri ati, Demit tur setata jauh tekén anak lacur. Kéto masih Mén Tiwas, buka adané tiwas pesan, nanging solahné melah. Tusing taén jauh tekén timpal. Nuju dina anu, Mén Tiwas luas ka umah Mén Sugih. Lakar ngidih api. Ditu Mén Sugih ngomong, "Yéh, Tiwas, api déwék né sing ngelah. Nah, nah, mai malu, alihin icang kutu, yéning suba telah kutun icangé, baanga upah baas pat roncong." Mén Tiwas nyak ngalih kutun Mén Sugih. Sasak, sisik, klepat, klepet. Limané Mén Tiwas ngalihin kutun Mén Sugih. Kanti suba tengai, mara Mén Tiwas suud ngalihin kutun Mén Sugih. Ditu Mén Tiwas upahina baas acroncong. Laut ngéncolang Mén Tiwas mulih lantas nyakan. Mén Sugih buin masiksikan jumahné, saget tepukina kutu buin aukud, ngéncolang Mén Sugih ka umah Mén Tiwas, laut ngomong, "Yéh, Tiwas, nyai ngorang suba telah kutun icangé, nah, nah, icang maan kutu buin aukud, jani uliang baas icangé tuni ento." Masaut Mén Tiwas, "Yéh, Mbok, baasé tuni suba jakan tiang, Mbok." "Nah, terus suba mai aba anggon pasilih." Jeg baasé makiré lebeng ento jemak tekén Mén Sugih. Nyanane buin Mén Sugih teka. "Yéh, Tiwas, nyai tuni ngidih api tekén saang icangé, jani uliang ento." Jeg saang nyak pesel gedé to, abana mulih tekén Mén Sugih. Mén Tiwas bengong mapanganan, baan lacurné buka kéto. Buin maniné, Mén Tiwas tundéna nebuk padi baan Mén Sugih. Lakar upahina baas duang croncong. Mén Tiwas nyak nebuk padi kanti pragat. Disubané pragat, upahina baas duang croncong. Ngéncolang Mén Tiwas mulih lantas nyakan. Ditu Mén Sugih nyeksek baas, saget tepukina watah buin dadua. Ngéncolang Mén Sugih ka umah Mén Tiwas, laut ngomong, "Yéh, Tiwas, né cang maan nepuk watah dadua, jani uliang baas icang suba majakan to." Mén Tiwas, jeg baasé ané suba lebeng ento jemak nongkot panciné. Ditu Mén Tiwas makeselan, nganut ngomong kéné, "Nguda kéné lacur titiang, malu mati maring gumi." Kéto Mén Tiwas makeselan. Nuju dina anu, Mén Tiwas luas ka alasé ngalih saang tekén paku. Saget ada Sang Kidang tur ngomong, "Éh, Tiwas, apa lakar alih nyai ditu?" "Duh Kidang, tiang ngalih saang tekén paku nika." "Lakar anggon gena paku tekén saang?" "Lakar anggon tiang jukut, Jero." "Éh, Tiwas, mai seluk ja icangé. Ditu ada pabaang cang tekén nyai." Mén Tiwas nyak nyeluk jit kidangé. Sop, mara kedanga liu misi mas tekén selaka liu. Mén Tiwas kendel pesan atiné, lantas Sang Kidang ilang. Mén Tiwas ngéncolang ia mulih, lantas ka pande. Ngaé bungkung, gelang, tekén kalung. Mén Tiwas jani sugih nadak. Panakné makejang nganggon bungah. Nuju dina anu, Mén Tiwas luas ka peken tekén pianak-pianakné. Saget tepukina tekén Mén Sugih. Delak-delik matan Mén Sugih nepukin pianak-pianak Mén Tiwas. Buin maniné, Mén Sugih mlali ka umah Mén Tiwas, laut ngomong, "Éh, Tiwas, dija cai maan selaka liu, maling cai ya?" Masaut lantas Mén Tiwas. Kéné, Mbok, ugané tiang maan luas karasa ngalih saang tekén paku, saget ada sang kidang tundéna tiang ngeluk jit né. Mara kedeng tiang liu misi mas lan saka liu. Mara ningeh kéto, Mén Sugih ngéncolang ia mulih. Gelis sang satua, Mén Sugih luas ka alasé, ditu ia nyaru-nyaru buka anak tiwas ngalih saang tekén paku. Saget ada sang kidang. Nyén to krasak-krosok? Nyén to krasak-krosok? Masaut Mén Sugih, tiang Mén Sugih, tiang Mén Tiwas, uli puas tiang tuara nyakan. Mén Sugih kendel pesan atiné. Masaut lantas sang kidang. Éh, Tiwas, mai seluk jit kidangé. Mén Sugih nyak nyeluk jit kidangé. Sat, ijem jit kidangé. Mén Sugih paé danguh aba kadui-dui. Ditu Mén Sugih katulung-tulung. Tulung tiang, tulung tiang, tiang kapok, tiang kapok. Mara neked di pangkungé, ditu lebanga Mén Sugih. Awakné telah bebak belur. Tur Mén Sugih lantas limuh. Disubané inget, Mén Sugih megaang ia mulih. Neked jumahné, lantas ia gelem-geleman, tur ngemasin ati. Nah, timpal-timpal jak makejang, kéto suba upah anaké demen, iri ati, tur jail tekén timpal. Pamuputné dadi sangkala, jika tangkong kuangan sera, kirang langkung nunas ampura. Om Santi, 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 Om. Inggih punika sané wau pamilet kaping patpat pinaka panguntat pamilet lengko wimbakara masatua Bali. Sané mangkin katincapang inggih punika lomba madarma gita. Sadurung kakawitin, titiang ngonék kidik, inggih punika peserta membawakan dua pupuh, inggih punika pupuh Ginanti lan pupuh Mas Kumambang. Kriteria penilaian lomba madarma gita inggih punika kaping siki tikas utawi penampilan, kaping kalih suara utawi vokal, kaping tiga cengkok utawi wilet, kaping papat inggih punika raras. Punika taler paneges katureksan inggih punika tingkes utawi penampilan, teges utawi arti, basa pasita, kalengutan baosan utawi intonasi, kaping panguntat inggih punika raras utawi ekspresi. Duaning sampun siaga, pamilet madarma gita kaping siki, galah katur inggih durusang. Om Swastiastu. Om Awighnamastu Namo Sivan. Inggih Ida Dané sareng sami, titiang nomor undi siki jagi nglanturang pupuh Mas Kumambang miwah pupuh Ginanti. Inggih lanturang titiang antuk pupuh Mas Kumambang. Sang sané ngwacén durusang. Sampang. Rikalaning punika. Mawacana sada Ida Sedih Kincing ngaksi sisané telah padem karya sida mawacana ring sisané sané katingna. Pamasisian bapa. Uduh paman, sisan bapa ajak makejang, ané jani tumahang rauh bapané. Yéning kuka ngoyong dini. Ané jani, yén enu iraga kukuh ngoyong dini, dini sadawa. Sinah mati. Jak makejang. Yén kéné unduk guminé dini, sinah iraga ajak makejang lakar ngemasin mati. Inggih lanturang titiang antuk pupuh ginanti. Sang sané ngwacén durusang. Sapuput Ida Inggih ring sampune Ida Hyang Pasupati mawecana sakadi asapunika. Nglecet maring sunyane. Raris Ida Hyang Pasupati mlekat ngungsi linggih Ida ring sunya loka. Raris Resi ngandika. Sapuput asapunika, raris Ida Maharesi mrakadi mabaos sareng sisane Ida dane sami. Bapa Mas isih kawi. Uduh paman, pisan bapa ajak makejang, ane jani bapa maan pawisik Ida Hyang Pasupati. Apang nata Nusa Dawa. Ida Betara ngucang bapa pawisik, apang bapa nababang gumine ditu, Nusa Dawa. Kénkén Ida Pramajani. Ané jani bapa matakon tekén paman, kénkén Kén idep pamané jani, nah lautang paman matur. Inggih, puputang titiang antuk Parama Santi. Om Santi, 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 Om. Inggih, sané mangkin kalanturang antuk pamilet nomor kalih, inggih, Galah Batur, durusang. Panganjali. Om Swastiastu. Om Awighnamastu Namo Sidham. Titiang pamilet nomor undi kalih jagi nembangang pupuh Ginanti lan pupuh Mas Kumambang sané ngwacén durus. Inggih, ring sampuna Ida Hyang Pasupati mawecana sakadi asapunika. Raris Ida Hyang Pasupati mlecap ngungsi linggih Ida ring sunia loka. Sapuputang asapunika, raris Ida Maharesi merkadia mabebaosan sareng sisiané sami. Uduh, Paman, sisian bapa ajak makejang, ané jani bapa maan pawisik Ida Hyang Pasupati. Ida Betara icén bapa pawisik, apang bapa nabdabang gumi ditu di Nusa Dawa. Céncén Wida taman jani. Ané jani bapa matakon tekén paman, kénkén ida paman jani nah lautan paman matur. Inggih, kalanturang antuk pupuh Mas Kumambang sané ngwacén durus. Sang Pandita. Ida Maharesi kalaning punika. Mawasana sada sedih. Ida sedih cingcing, ngaksi sisiané telas padem, raris Ida mawasana ring sisiané sané kantun nyeneng. Paman sisian bapa. Uduh, paman sisian bapa ajak kejang, dingehang jani raos bapané. Yéning buka ngoyong ngadini. Ané jani yén enu kukuh iraga ngoyong dini di Nusa Dawa. Sinah mati ajak makejang. Yén kéné unduk guminé dini, sinah iraga ajak makejang lakar ngenasin mati. Inggih, puputang titiang antuk ngaturang Parama Santi. Om Santi, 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 Om. Tek, tek. Tes. Tes, Alifi. Inggih, sané mangkin kalanturang antuk pamilet kaping tiga. Antuk punika galah katur, inggih, durusang. Bali. Om Swastiastu. Om Awighnam Astu Namo Siddham. Inggih, Ida Dané pamiarsa, sané mangkin titiang jagi ngaturang pupuh Ginanti. Pangwacén, durus. Sapupati dama Inggih, ring sampuné Ida Hyang Pasupati mawacana sakadi asapunika. Macat ring sunyaning. Raris Ida Hyang Pasupati mlecat inggih Ida ring sunya loka. Raris Sang Resi ngandika. Sapuputé asapunika, raris Ida Maharesi Markandya mabaosang sareng sisiané sami. Bapa Mahan Wisesa Kawi. Uduh, Paman, titiang bapa ajak makejang, ané jani bapa mantu wisik Ida Hyang Pasupati. Apang nadak nusa dawa. Ida Batara wisan bapa pawisik, apang bapa nabdabang gumi ditu, bisa tawah. Kénkén Ida Paman jani. Ané jani bapa matakon tekén Paman, kénkén Ida Paman jani. Nah, lautang Paman matur. Inggih, lanturang titiang pupuh Mas Kumambang. Pangwacén, durus. Sang Pandita. Ida Maharesi kalaning punika. Mawacana sada sate. Ida sedih cingking ngasi sisiané telah padem. Raris Ida mawacana ring sisian sané kantun ngenah. Paman sisian bapa. Uduh, Paman, sisian bapa ajak makejang, ané dingehang jani raos bapané. Yéning kukuh ngoyong dini. Ané jani yén enu kukuh iraga ngoyong dini, bisa tawah. Sinah mati jak makejang. Yén kéné unduk guminé dini, sinah iraga ajak makejang, lakar ngemasin mati. Inggih, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Sané mangkin kalanturang antuk pamilet kaping papat. Yén sampun siaga, galah katur inggih durusang. Om Swastiastu. Om Awighnamastu Namo Buddhaya. Inggih, pamiarsa sareng sami, titiang jagi ngaturang tembang pupuh Mas Kumambang taler pupuh Ginanti, tan saking wacén durusang. Sang Pandita Inggih, Ida Maharesi kalaning punika mawacana sada sada. Ida sedih kingking, ngasi sisan Idane telas padem. Raris Ida mawacana ring sisan Idane sane sampun ngena. Paman sisian Bapa. Duh Paman, sisian Bapa ajak makejang. Dimahang jani raos Bapane. Yening kuku ngoyong dini. Ane jani, yen enu kukuh raga ngoyong dini, di Musa Dawu. Sinah mati. Jatma kejang. Yen kene tunduk bumine dini, sinah raga jatma kejang lakar ngamasi mati. Mangkin lanturang titiang antuk pupuh Ginanti, sang sane ngocen durusang. Sapuput Ida Maha. Inggih, ring sampune Ida Hyang Pasupati mawacana sakadi asapunika. Mlajah ring sunyane. Raris Ida Hyang Pasupati nglecap ring silinggih Ida ring sunya loka. Raris Sang Resi ngandika. Sapuput asapunika, raris Ida Maharesi Markandya mabebaosan sareng sisan Idane sami. Bapa manisi kawi. Uduh Paman, sisan Bapa ajak makejang. Ane jani Bapa maan pawisik Ida Hyang Pasupati. Betara, ngicén bapa pawiseh apang bapa nadaban gumi niki, ih, Musa Dawa. Kénkén Ida Paman jani. Ané jani, bapa matakon tekén Paman. Kénkén Ida Paman jani, ngam lautang Paman matur. Inggih, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Inggih punika sané wau paminat kaping untat, inggih punika Darma Gita sané mangkin kalantur ngantuk festival Darma Gita saking silih sinunggil Désa Adat Bayad. Inggih galah katur durusang. Sudah. Om Swastiastu. Om Awighnamastu Namo Siddham. Dharma patut gugonang. Inggih, atur uningayang titiang ring sajeroning kahuripan wantah darma patuté sané patut duluh anggén tuluh ri sajeroning maurip. Bakti ring wit-witan lali. Duaning ketah kabaos ring sajeroning urip, janone sami mahutang ring Ida Sang Hyang Widi. Nika sane makawinang sampunang lali ngubakti ring Ida Sang Hyang Widi. Tes, satu, dua, tiga. Ngaliwon ngaturang canang. Napi malih ritatkala nuju rerahinan Kajeng Kliwon, sane rauh satunggil 15 rahina apisan, sampunang lali ngastiti Ida Sang Hyang Widi madasar antuk canang. Mabakti laut makidang. Pesan ring nyakupang karya kalih, tan luput raris kadulurin antuk makakidungan. Saé manyampat gesangan. Majalaran antuk karma marga, ngrahina patut iraga mabersih ring mrajan. Apang tilik indik bisa masakaya. Dumugi sangkaning nglarang bakti marga, karma marga, raris Ida Sang Hyang Widi mapaica panugrahan. Dadi Inggih, yan ninar gamayang titiang padéwékan titiangé, wantah sakadi ipun I Kunang-kunang. Déwék padidi. Wantah déwék titiangé sané sida nguripang geni sané wénten ring angga sariran titiangé. Rikala latrine Ritatkala titiang kapetengan, sangkaning tuna tureksa lan tuna kaweruhan. Mangulati urip ayu. Awinang punika titiang mrekang nanemin karang awak dumugi ring sajeroning maurip titiang dados jadma sane maguna. Ayune sangkan wiwit. Pastika ngardi ayu, sangkaning nglarang guna wiweka majalaran antuk pastika pramana. Sisin Widi ambange Mugi sangkaning asah, asih lan asuh raris Ida mapica kauripan sané paripurna. Om Santi, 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 Om. Inggih, nunas tepuk tangan, nami. Inggih, sané mangkin kalanturang olih pamilet Festival Désa Adat Bekauh. Antuk galah, inggih, durusang. Inggih, durung titiang nglantur pacang atur ngayah, kaping riin ngiring dumun ngrastiti bakti ring Ida sesuunan sareng sami, Ida Betara Betari sané malingga linggih riki ring Tanduran taler ring Ida Betara sané malingga ring Padma Kantor Désa. Kawit titiang antuk parama pangastungkara panganjali umat. Om Swastiastu. Ratu pamiarsa sinareng sami, rasa angayu bagia manah titiang ri tepengan galah kadi mangkin. Prasida kapica galah ngaturang ayah ri sanjekan paneman puniki minakadi Bulan Bahasa Bali warsa 2026 sané dahat becik pisan sampun prasida salenggarang rahina mangkin. Sané mamurda Atma Kerti Udayana Purnaning Jiwa. Yén tan iwang antuk titiang negesang, minakadi tamet antuk titiang negesang. Punika wantah mangda prasida nuwekang minakadi saha ngwerdiang minakadi ring angga sarira wénten sané malingga-malinggih Sang Hyang Atma, sané kapungkur sida ngwerdiang cap ring sajeroning jiwa, gumanti wantah ngaturang pangubakti ring para leluhur, para duduh, para lelanut sané riin, sané patut kalimbakang ngantos mangkin, malarapan antuk ngamargiang minakadi swadarma, inggih punika sané mangkin minakadi wénten ngamargiang Bulan Bahasa Bali. Inggih, pang ten makuéh, titiang matur. Nanging sadurunge titiang jagi kawitin titiang indik Darma Gita puniki, lugrayang titiang nunas geng rena sinampura, menawi kirang langkung ring sajeroning pamargi malebos-bos wénten minten manut ring kayun. Inggih, sané mangkin jagi pacang kawitin titiang. Kakawitin antuk minakadi pupuh ginada sané kajudi pangwacén durus. Om Awighnam Astu Namo Sajeroning basa lan aksara. Inggih Ratu Ida Dané titiang. Wantah kadaging pisan ring sajeroning bebuat, daging-daging aksara, daging-daging paribasa, yata basa, sané kamargiang duka ngini saking para panglingsir sané katamiang ngantos mangkin. Mangda sida tuaka boya ja wénten tios. Wantah mangda prasida ngwerdiang tur nglimbakang ring sajeroning kapungkur wekas, ring para yowana pamekas utawi generasi muda. Dresta neta kakang satata. Sané mawasta dresta, sané sampun kanami saking uli, nika sané sandang patut tekek pisan. Nika kabaos santana tuhu. Nah, wénten raris iraga sareng sami wénten ngeneng kadi mangkin niki wantah madué minakadi pamargi-pamargi kabenjangan sané pacang nglanturang minakadi disama-sama sané sampun kapicayang ring para leluhur nguni. Tan malupeng pitra puja. Sangkan wénten raris iraga sareng sami puniki mangkin, wit sakaning pangendan Ida Sang Hyang Paramakawi, malarapan antuk téjan Ida, sinar Ida, minakadi para leluhur, minakadi sang, napi wastané Hyang Déwata, Hyang Déwati sané sampun prasida angripta ngadakaken ring kauripan manusané kadi mangkin. Patut kawerdi mungguhaken kasubagyan. Ngiring-ngiring mangkin sareng sami ngwerdiang limbakang ngantos kapungkur wekas mangdané sida kukuh ajeg. Wénten tiga jagelaran. Sami mangkin wénten kecap kinucap tiga utawi tetelu sané patut kamargiang. Kamargiang sareng sami. Niki sami sané patut swadarma kauripané patut ngamargiang sami tetiga pun. Utpeti satiti muah pralina. Sané kabaos utpeti satiti tekaning pralina punika wantah bekel i manusa ring kauripan manusa sampun wénten duking uni. Nika tri kona kawuwuh. Sané tetiga, sané kaucap trikona. Suranapi Yai Déwa. Tusing ja ngitung soroh apa ja i déwa. Nyaké déwa sugih, nyaké déwa lacur, nyaké déwa bagus, bocok. Itu patut I Déwa ngamargiang né madan swadarma, kauripan itu patut kamargiang. Tan kalupa antuk emas idup mati. Ring kauripané patut iraga uning pastika mapan ri sajeroning pageh nangun saha telinganing amek tan wiarta teleng toya. Sapunika katur kita kacinahyang. Ngiring-ngiring mangkin maparidabdab, mapikayun, matletek. Napi makawinan? Mapan ana kinucap. Ri sajeroning pelapan, tetangguhané kaur lakar kapanggih. Sakadi sapunika. Kanggén pingat jati luwih. Nah, nah, nah. Lawa, lawa, yana wiwéka. Mapan ring sajeroning kauripan, ada né madan tunggul pinget, tuh, anggén pertiwimba kauripané, sawiréh iraga marupa maraga manusa, sing luput tekén né madan beli. Nada Bali kerta Nika sané sandang patut among patut tekekang nika gama ring kauripané. Ngiring punut katekekang. Malarapan laksanayang bulan bahasa Bali puniki dumadak dumadik mugi wastu sida nglantur kariwekap ajeg minakadi basa lan aksara Baliné ngantos kapungkur riwekap. Mangda Bali wajah gurding. Gumantiné napi malih baosang, ngiring mangkin laksanayang tur limakang ngawit rahina mangkin ngantos kawekasan. Uncarang titiang antuk atur parama santi. Inggih apa sapunika antuk titiang minakadi sareng kalih ngaturang kirang langkung titiang nunas pangampura sané mangkin sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Ampura isi peran titiang. Inggih, titiang nunas uratian majeng ring pamilet mangda ngrereh genah jagi kasobiahang indik Jayanti. Malih pisan titiang nunas ring para pamilet mangda ngrereh genah ring arep panggung jagi nyobiahang indik Jayanti. Titiang nunas angga panuréksa masatua Bali mangda ngicénin pawarah-pawarah tur nyobiahang indik Jayanti siki, kalih lan tiga. Antuk punika galah katur. suksma antuk galah sané ring titiang-titiang majeng ring pangenter acara, suksma kaping ajeng ring wawanin nunas ica dumun antuk panganjali umat. Om Swastiastu. Inggih, majeng ring dané prabekel sané wangiang titiang utawi sané nyadu lan para prajuru désa adat lan kepala désa, berarti kepala sekolah sané sampun ledang rauh, sané wangiang titiang, penyuluh agama sané sampun rauh, sané wangiang titiang taler ngrauhin para uleman sami sané sampun rauh, sané tresna sihin titiang taler para pamilet sareng sami sisya SD sané sampun ledang ngamiletin acara puniki, taler sané tresna sihin titiang. Tepuk tangan dumun nggih ring para pamilet. Nah. Sampun sareng iriki nyarengin ring Bulan Basa Bali sané kaping kutus niki ring bulan Februari warsa 2026. Wénten nggih. Titiang pinaka juri masatua Bali. Boya ja nasikin segara niki ampura titiang wantah juri. Wénten wimbakara, pastika wénten sané ngamolihang jayanti, kénten. Nah, niki ring sajeroning menilai niki wénten papat bantang utawi pat geguat niki sané titiang dasar ritatkala menilai, kénten. Kaping pertama niki wénten tikas utawi penampilan, kénten. Sané wau sampun taler sareng sami ida dané nyingak punapi penampilan para pamilet lomba saking nomor 1 ngantos nomor 4, kénten. Nah, indik penampilan niki mapaiketan sareng gerak tubuh, kénten nggih. Maupun sané tokoh sané watakipun jahat, nah, nika yén nirgamayang titiang ritatkala mabaos ring tokoh sané jahat nika, cokor ané kiri, agem kiri istilahné nggih. Nah, cokor ané kiri maju, datang agem kiri, gitu. Yén tokoh punika becik, cokor ané kanan maju. Nah, kénten nggih. Kénten taler. Yéning nglantur napi adané masatua, mawali ring tengah, kénten. Nika. Nika indik tikas utawi penampilan. Kaping kalih wénten daging utawi isi. Nah, daging utawi isi nika ritatkala nyatua, satua nika sampun sami munggah, utawi yéning lomba niki wénten naskahnya, wénten. Napi sesuai sareng naskahnya, napi akéh melenceng, napi kirang. Nah, nika. Nika ring isi. Taler ring isi masatua, nika kaping ungkatnya wénten pamikutet utawi kesimpulan utawi amanat. Nika iwau wénten sané madaging, wénten sané ten madaging, gitu. Nah, amanat paling ungkur pamikutet satua nika wénten amanat. Adané gén nyatua, nggih, nyatuain, nuturin, gitu, nggih. Nah, wénten pamikutet utawi wénten kesimpulan. Nah, nika paling ungkur. Nah, lantur kaping tiga, wénten Basa, basita utawi bahasa. Duaning niki mapaikan sareng lomba bahasa Bali, pastika bahasaipun bahasa Bali, nggih. Wau wénten taler akidik sané nganggé bahasa Indonesia, ampura, nggih. Nglantur kaping pat nika wénten ékspresi utawi mimik. Nah, nika ékspresi punapi yéning sedih, gedeg, pedih. Nah, nika mangda menjiwai, kénten nggih istilahnya nika ékspresi. Nah, nika papat nika niki wénten tambahan waktu. Nah, waktu sampun sami satua minab pateh sami satuané nggih. Nah, ini kaping ungkur niki atur titiang wénten pengumuman jayanti, kénten nggih. Nah, niki né paling kajantos nggih. Inggih, ri wau sampun polih titiang mapaigum sareng semeton titiang. Sami pamilet becik puniki nggih. Sami calon-calon tukang satua niki nggih. Sampun becik sami. Nanging ampura niki ngrereh tiga. Nah, angkatan dumun. Mungguing sané polih jayanti 3 antuk nilai 1110. Inggih punika peserta nomor 2. Oh, tepuk tangan, teman. Masatua Bali. Nomor 2, juara 3, nomor 2, nggih. Nglantur sané jayanti kaping kalih antuk nilai 1105, pamilet nomor 4. Inggih. Nglantur niki sané polih jayanti kapertama, inggih punika antuk nilai 1170 besik, kamolihang olih peserta nomor 03. Inggih, asapunika atur uning titiang dumugi sané ngamolihang juara mugi sida teleb taler mlajahin nggih, sané durung mangda mlajah dumun sira uning kabenjangan polih jayanti. Inggih, amunika puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Inggih titiang nunas silih sinunggil panyuluh basa, ampura, panyuluh agama, mangda prasida indik serahang piagam. Inggih, durus. Inggih, nunas mafoto dumun. Inggih sané mangkin kalanturang antuk panuréksa lomba Dharma Gita. Antuk punika galah katur, inggih durus. Om Swastiastu. Inggih suksma antuk galah sané kapica ring sikian titiang. Mangkin jagi sadurung jagi ngonék indik dados Adining Jayanti, titiang wénten niki matur kidik. Ngeninin indik madarma gita niki. Ning darma gita niki pastika ati kan seneng. Ai sampun seneng darmaning darma kewajiban. Kewajiban ané maseneng-seneng ampun nika mangkin. Sané wau niki para sisia sami sampun becik. Napi mawinan becik? Duaning sami sampun juari, gitu. Yén tan juari, pastika tan dados juara, gitu. Nah, nika modal pertama mangkin ningkepan basa, aksara lan sastra. Niki Darma Gita kabaos ring sastra. Ningkepan ngeninin sastra berarti niki sampun ngamargiang indik Darma Gita. Kéwanten niki namanya, niki mangkin kabaos wimbakara, pastika wénten sané nénten dados juara utawi Jayanti. Nah, niki mangkin Indik sané katureksanin indik ekspresi. Kaping pertama niki ampun, sinampura niki, Bu, ekspresi. Tetikes. Né wau wénten tetikes né iwang, ritatkala madarma gita. Né wau wénten puik niki. Yén ngartos madarma gita, tukang ngartos itu ampunang ring kiwa, né ring tengen. Dadosnya kan kénten maplisoran dadosnya. Puik dadosnya nika lurus, mal wénten kemiringan kidik mangda wénten. Ritatkala ngartos nika pang ten puik. Nih, puik dadosnya wénten yang ané patut, wau wénten salah iwang. Bénjang pungkuran, ritatkala jagi wimbakara ke tingkat kecamatan, napi malih sidang ke tingkat kabupaten, nika tetikes pertama nika penting pisan nika, mabuat pisan. Napi mawinan? Tetikes nika ampun iwang, pastika ampun juri nika pertama ampun nyoret nika. Malih siki ekspresi muka. Yén matembang, napi malih nika tembangnya Maskumambang nika harus sedih nika nih. Oh, kalau Maskumambang sedih. Kangkon nika malih naskah Maskumambang puniki yang ngawitin. Ekspresi nika harus karo raosnya umpamane sedih, ekspresi mukane tuh ngawitin malajah, malajah manggending Bali, Bali né raris pucungan. Antara suara atau vokal nika mangda anut ring wiraga atau tubuh. Ampunang suaranya sedih, ekspresinya kenyus-kenyus. Napi malih jam itu ninjap ke ginada. Yén ginada mungkin malih wénten pah-pahan ginada, wénten ginada basur, kalau basur pasti ginada gedé serem. Kalau lingal petak anggén di wénten umpamane manusa yadnya, maperas-perasan, berarti sedih. Nika sesuai dengan karakter tembang. Sakadi niki ginanti. Saking tuhu manah guru. Mang selanturnya, nggih. Kalau nak titiang, genten teng dia becik suara kuanten titiang juari sih dados pangudéksa nika. Modalnya juari titiang kénten. Yén ten juari sira ko bikin nuésa modal titiang wantah juari. Kan alit-alité wau sami becik. Tapi mawinan sutang becik. Tingkat alit-alit ampun pupuh, lap artiné wewilapan nika sami becik kuanten napi mawinan tiang niki nikang becik sakadi aturé wau kayun tampil. Mangkin jagat nak kayun tampil magegitan arang pisan. Napi malih niki alit-alit. Para yowana mangkin di pura-pura niki nikang makidung sami pamlaib. Anané kayun lak lingsir-lingsir ten utamané panten iwang yang titiang ring banjar titiang ring Banjar Lebah niki yang kakidungé jak yang rereh nak truna mau nikang makidung bersama plaibné. Yén wénten lomba karaoke, dangdutan nika jeg bah, jeg mektok semprong, ampun sami, ampun sidang, kénten. Nika mawinan titiang angganing dados penyuluh basa Bali, sairing sareng semeton niki mugi-mugi sayan-sayan nincap ngeninin indik madarma gita. Duaning darma nika berarti kewajiban gita nyanyi. Wajib agama Hindu nembangan darma gita. Utamané wénten pahan tembang. Sanésen kuasan tembang. Tembang wénten kekidungan, wénten wirama, wénten pupuh, wénten sekar alit muang sekar ari. Mugi-mugi niki nincap nika nggih. Nah, nika wantah pangenjuh titiang kirang langkung mangkin pincapan sané ngeninin indik sané dados Jayanti utawi Adining Jayanti. Mangkin ngawit saking Jayanti kaping tiga. Nah, niki mangkin pengumuman niki, nonek sané dados Jayanti pasti dagdug, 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 sira dados Jayanti niki. Kayun sami, kayun dados Jayanti niki, kayun. Oh, nggih, yang pun kayun pastika nggih, sami ke boleh juara kuanten niki. Wau panureksa niki wénten ngarani ngapapat niki, bingung juri niki. Ngutang malih asiki wénten persaingan niki, ampun persaingan. Ini kan ketat-ketat wénten. Niki malih asiki manten dan boleh juara kuanten. Juari ini ampun kan kayun berarti juara ampun taler nggih. Mangkin tincapan nomor undi sané kénten ya, kan nggih. Nomor undi 4. Ini gebogan nilai 94. Lanturan mangkin Jayanti kaping kalih, kaping kalih. Nomor undi 1. Ini gebogan 29. Tincapan sané dados Adining Jayanti. Indik nomor urut 1 tambah 1 kuda? 2. Indik gebogan 36. Nggih. Inggih, wantah punika titiang sidang nepasin kirang langkung titiang sareng semeton, penyuluh basa Bali, tatkala nureksa ngeninin Darma Gita duaning titiang, yén rereh ring yusa yakti titiang sampun 50 nanggu niki 54 kuanten kemampuan titiangé ten 54 mangda masidang sareng nyarengin. Mugi-mugi sayan nincap niki, utamané alit-alit lan yowana sané seneng madarma gita. Sineb antuk parama santi. Om Santi, Santi. Santi, Santi, Om. Titiang nunas perwakilan penyuluh mengenai piala ring lomba Dharma Gita. Inggih, durus. Inggih, sané mangkin kalanturang antuk lomba nyurat aksara Bali. Antuk punika titiang nunas silih tunggil angga panuréksa nitihang pawarah-pawarah. Inggih galah katur, durusang. Om Swastiastu. Rahajeng siang semeton sareng sami sané wangiang titiang makasami. Niki nggih titiang wénten caca malih siki kalih. Duaning niki sampun nganjek galah siang. Sampun sami polih konsumsi? Durung nggih, titiang nénten pacang banyak atur, mangda gelis nika nggih, Ida Betara Dalem polih katur boga matra. Titiang pinaka silih tunggil panuréksa juri sajeroning nyurat aksara Bali undagan alit-alit SD. Sadurung jagi nyobiahang sapasira sané molihang jayanti, titiang pacang kidik nika ngicénin pawarah-warah kénten nggih, indik napi sané titiang dadosang geguat sajeroning nureksain pikolih pakaryan alit-alit sami. Sané kapertama punika wénten bentuk tulisan. Nggih. Tonang titiang, kengak titiang sampun becik tulisan alit-alit sami, nénten ja kotak-kotak, nénten ja lanying-lanying, sampun bentuknyané punika prasida bulet, mamata titiran, kénten nggih. Nanging kantun akéh sané, napi wastané punika, gedé, wénten kenyik, ten sami pateh nika gedén agengnyané tulisannyané kenyik nika. Ada né gedé, benjepné béné cenik, kénten dadosné ten rata, kénten. Nika nénten becik. Wénten taler nyuratné nika sakadi menggambar. Kan wénten nika label tipis, sakadi menggambar, nénten sakadi gorés, sakadi menggambar. Yén nyurat aksara Bali punika patut sakadi gorés. Nggih, ten dados nebel-nebelin sakadi menggambar, kénten. Patut sakadi gorés. Taler sapatutnyané, yén nyurat punika nénten kalugra, nénten kadadosang nika nganggén pensil gepeng. Uning pensil gepeng, alit-alit? Tahu pensil gepeng? Pensil punika dipipihkan. Nénten kadadosang sujatinnyané punika nggih. Mangda sesuratan prasida tebel tipis, ke samping nika patutnyané tebel, naik turun punika tipis. Nika mangda nyak tebel tipis, dadosnyané tebek ida dané, tebek alit-alit nika sané lebih ditekan nika. Kénten. Yéning naik turun tipis nika, Angkat kidik nika tangannya nih. Nah, nanging patut lembut, transisi tebel ke tipis nika patut lembut nggih. Nglantur niki ring pasang aksara, iwau akéh sané iwang, kénten nggih, sajeroning nyurat aksara. Akéhnyané punika kaiwangannyané durung resep sajeroning ngawigunayang gantungan miwah gémpélan. Dadosnyané akéh nika tulisan alit-alit nika durung magantung, dadosnya sakadi imbanyané punika subak. Wénten ten kadagingin adeg-adeg, wénten taler subaka, kénten dadosnya. Subak pinaka, sakadi kénten idep nika, subaka pinaka, kénten dadosnya. Karena ten kadagingin gémpélan pa. Subak, subaka dagingin kagémpélan pa, wau prasida subak pinaka, yéning ten kadagingin gémpélan, dadosnya subaka, pinaka, pinaka, dadosnya kénten. Nggih. Pelajarin malih nggih, ngawigunayang gantungan miwah gémpélan. Indik kerapian, sujatinnyané sadurung ngawit nyurat, garisin dumun ring sisi kiwa miwah ring sisi tengen. Dagingin garis di kiri miwah di kanan. Garis punika kadadosang patokan, mangda sajajar kiri sareng kanan. Nika kerapian. Sajeroning menghapus taler, mangda yéning ngapus punika patut benar-benar dihapus, pang ten wénten nika malih sisa-sisa kesalahan nika prasida kacingak dadosnyané, ten rapi dados. Nglantur ring ketuntasan, iwau wénten beberapa nika nénten tuntas, wénten kecor nika kata-kata nika. Wénten sané dua ngantos tiga kata nika ten kasurat, dadosnyané ten tuntas. Wénten taler sané hampir makasamian iwang nika dadosnyané ten prasida katureksain, kénten nggih. Indik galah utawi waktu, sami sampun tepat waktu, nanging kénten sampun sané ngumpul nika akéh iwang nika. Ya, biasané sampun ragané dumunan ngumpul sadurung waktunyané telas, nanging kénten sampun akéh iwang, hampir semua salah, kénten. Inggih, mriki wénten ibu bapak pembinanya, kantun mriki, kantun wénten mriki? Kantun, titiang mapangapti mangda napi sané titiang wedar iwau prasida dadosang nika geguat kanggé membina alit-alit taler nggih. Nggih, nglantur manten titiang sobiahang sapasira sané molihang jayanti. Sampun siap peserta nyurat? Sampun siap? Sampun napi ten? Peserta nyurat niki kari duti napi sakit basang niki? Coba nika angkat tangan nika peserta nyurat nika. Peserta nyurat nih, sampun siap mirengang sapasira polih juara? Sampun, kénten nggih, yén takéné patut masaut. Nggih, titiang sobiahang saking Jayanti kaping tiga. Antuk gebogan nilai domas 22, domas kuda? Domas, kuda domas kah? 800, 822. Sané kapolihang olih nomor peserta 16. Nggih, coba cingak nika nomor 16. Nggih, sampun patut nomor 16? Nggih. Sané Jayanti kaping kalih. Antuk gebogan nilai domas 34. Nomor peserta 3. polih juara sira, sané kesiab sira, nggih. Nggih, adining Gianti utawi juara satu kapolihang antuk gebogan nilai 239. Kapolihang olih nomor peserta 9. Inggih, wantah sapunika prasida titiang aturang majeng Ida Dané sareng sami, pinaka wusananing atur titiang puputang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Inggih, titiang nunas majeng ring Bapak Sekretaris Désa Melinggih Kelod, mangda nyerahang piala ring Jayanti nyurat aksara Bali. Inggih sakadi asapunika pamargi wimbakara ring Bulan Basa Bali Désa Melinggih Kelod sampun mamargi antar. Inggih wantah sapunika prasida titiang ngenterang acara rahinané mangkin, yéning wénten nénten manut titiang nunas geng rena pangampura. Pinaka wusanané atur puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Untuk tim juri menang dumun bos-bos, santukan polih boga Sumatera gitu. Bos nih.